الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد. Añárar fottí dinor zindigit mazé nomás óilde ekkán ahám ebadot. Allah subhánahu wa taalaye nomásore sirif ekkán ebadot hísafe no, bolke yíanore añárar enferadi ar ijtimai zindigir eslar zoriya yó banaiyé. Nomás sóiyi báfe adai goríle nomáse manúic ókkolore hár kisimor guná ókkolottún dure raké. Zendilla niki Allah taalaye Kurane pakot mazé formadde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Becók nomáse manúic ókkolore burai adde beháya ham ókkolottún ruké. Lekin yíanot sual óiye de, eto manúic nomás foronor baujud yó kiyólla gunát mazé mubtala? Yíanor dhoóñr sobob óilde nomásore kúcu kúzur sáñte nofora. Sóiyi báfe nomásore adai nogoríle nomáse manúic ókkolor zindigit mazé honó asór nogoré. Nomáse manúic ókkolor zindigit mazé otukkúnot asór goré de, zetukkúnot niki tará kúcu kúzur sáñte nomásor foroz, wajib, sunnot ar mustahab ókkolore sóiyi gorí furafuri báfe adai goré. Allah subhánahu wa taalaye aró ercad formadde, "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون." Halakoti óilde ó nomázi ókkololla, zará niki nizor nomázottún gafel, ar zará niki manúic ókkolore daháibolla bóli nomás foré. E ayator tofsirot mazé Allama Ibni Kasir rahimahullaye formadde, zará niki joldibazir sáñte nomás foré, nomásor rukun ókkolore sóiyi báfe adai nogoré, ar nomásot mazé kúcu kúzu noraké, tóile tará yó e ayator misdakot mazé cámil óibo. Yíanot mazé nomásot kúcu kúzu foida goríbar kissú torikare boyan gorá zar. Ek lomborot mazé hálal rizik hoón. Hálal rizik hoóde hían ebadot kobul óibolla bóli foóila corto. Zendilla niki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé de, "إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا." Becók Allah taala óilde pak, tañí honó cisore kobul nogoré, mogor pak gínore goré de. Etolla bóli ze maincé niki haram há, fiyé ar fiñdé, tóile tarár ebadot keéne kobul óibo? Dui lombor mazé ehsánor sáñte nomás foron. Zendilla niki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé de, "أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك." Tuñí Allah taalar ebadot eéngorí goró de, guyáke tuñí híbare dekór. Zodi yían mumkin no, tóile yokin rakó de Allah taalaye tuáñre dekér. Tin lombor mazé tosbih ar kerator manar uzu gor goron. Zendilla niki zettót mazé one "Alhamdulillahi Rabbil Alamin" forór, toi héttót mazé onor sinta gorá foribó de ki bóli hoilé, aññí ki waki Allah taalar taarif gorír né? Sair lombor mazé jisimor aza ókkolore etminan rakón. Zendilla niki nomás foronor októt mazé bela zorurot lorasora nogoron, ar nozoror yó sunnoti zagat mazé óthol rakón. Fañs lomborot mazé nomásore okto motabek foron. Zendilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé de, "من أحسن وضوءه وصلى لوقته وأتم ركوعه وخشوعه كان له على الله عهد أن يغفر له." Ze maincé bála gorí uzu gorí thík októt mazé kúcu kúzur sáñte nomásore foré, Allah taalaye híbar guná maf goríbar wada diyé. Só lomborot mazé zindigir ahéri nomásor héyal rakón. Zendilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé de, "إذا قمت في صلاتك فصل صلاة مودع." Zettót mazé tuñí nomásot tíyo, toi héttót mazé tuñí nomásore eén báfe foró de, guyáke ibá zindigir ahéri nomás. Háñt lomborot mazé nomázolla bóli toiyari lon. Zendilla niki nomásor age bála gorí uzu gorón, pak sáf hoor fiñdón, ar ator lagon wagaira ókkol. Ancto lomborot mazé nomázot hár lofzoré adai goríbar kucíc gorón. Nomázoré zodi aste aste ar thóri thóri fora za, tóileyó nomázot mazé díyan bicí táke. No lombórot mazé mosjidot zaiyóre jomáator sáñte nomás foron. Jomáator sáñte nomás foronor zoriya yó kúcu kúzu bare. Nomásor zoriya toskiyaye nofsóre hásel gora za. Yáni manúic ólore tukobbor, lalos ar nofsór gulamittún azad gore. Zendilla niki Allah taalaye formadde, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Becók kamiyab óilde ó mumin ól, zará niki nizor nomásore kúcu kúzur sáñte adai gore. Nomás añárar zindigir hár kisimor guná ókkolottún basai rakíbar zoriya yó óit fare, zodi añára híyanore sóhi torika loiyóre adai gorí. Kiyamotor din beggúnor age nomásor ísab óibo. Zendilla niki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé de, إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. Kiyamotor din bondar amol ókkolor bútottún beggúnor age nomásor ísab óibo. Zodi nomás thík táke, tóile híba óibo de kúci ar kamiyab. Ar zodi nomás thík no táke, tóile híba óilo de nakam ar nuksanit. Allah Robbul Alamine añárare fura tawajju ar kúcu kúzur sáñte nomásore adai gorí faribár toufik douk. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.